uthi unina umbulele ngobhush, wathi asawubona uba akade afe, wathatha umkhonto wamhlaba ngomkhonto apha evalweni. And into esiyiphawuleyo siqaphele ukuba njengoba sifike thina sele swelekile, indlu iligazi yonke, kuyacaca ukuba kaswelekanga namhlanje ngoMgqibelo, usweleke ngoLwesihlanu umhla we-30 njeba kuyi-31st ngoMgqibelo. So sifikele kuloo nto leyo umama uMathamsana eswelekile and ubulawa ngumntanakhe, i-last born yakhe. Sizokuthi tutwini akuhlanga lungehliye, kodwa sizokungxola futhi sothukile ngoba lokho singomama abantwana sibacela kuThixo, ayi-blessings from God, akuphe uThixo umthwale ke ngoku inyanga ezisithoba uthwele lo mntana. Ndifika ndimisa apha imoto singene ngaphakathi endlini, ndifike umama ulele apha endlini wogqunywe ngengubo ngunyana wakhe. Xa ndibuza kubafana bebelapha, uphi lo mntana, uthi ubaleke watshonesa apha ehlathini ngeli xesha imoto ithi tu apha. So sifike umama sele eswelekile, unamanxeba apha entloko nalapha ebunzi, uqhawuke nesandla esi. Siyakhalima sithi noko abantwana bethu, sithi noko society yethu kwenzeke ntoni ukuba abantwana bayi-blessings bacele kuThixo ibe ngabo basibulalayo. Sizokuthi ke kweli khaya sithi sibulela apha neenkosi zezolokwethu zilapha, sithethe nazo kalukhuni yokuba kulahleke le nto kuthiwa zii-morals. Ngabo ke abantu be-moral regeneration, zilapha iinkosi zezolokwethu, balapha befundisi. Kucaca ukuthi i-moral regeneration ifuneka iqale ekhayeni, iye ezinkonzweni, iye ekuhlaleni, ngoba ingqeqesho iqala ekhaya. Ndiqinisekile lo mama bemqeqeshile lo mntana, kodwa siyafuna ubakhalimela abantu abathengisa izidakamizwa neziyobisi, ngoba akakho umntu onormal angenza le nto eyenzileyo. Apha ufika kwam ndifike kukubi kakhulu apha ekhayeni, kuba ndithe ndifika ndambona lo mama, ndaphinde ndabe sensive uba heyi, le nkwenkwe lena ithe phaa phezulu uba kumama wakhe, umama ohlala emzini womkhulwa wakhe. Yathi ka ifika phayana kwabuza uba hayibo uyaphi, wathi hayi ndifuna ipiki nomhlakulo. Uzawenzani? Wathi hayi ndiza kombela umama. Umama wakhe ithi nguGwala igama lakhe, wathi ndiza kombela yena. Hayi wothuka ke lo mama ohlala phayana, wahamba wayobiza indoda ohlala phayana kuthi elalini. Beza apha, xa befika apha ekhayeni wamvula lo tata lona, wabelapha endlini umntana lona, wabuza uba kwenzeke ntoni na. Wathi hayi jonga phayana. Xa jonga phayana nyhani ebunyanisweni umlimazile, umbulele phayana phezulu, beyofuna ipeki nomhlakulo ukuba izamngcwaba umama wakhe. Babe sebesothuka bengabahlali, lo mama nalo tata. Kothuka kwakhe babiza abantu ke ngoku. Kulapho sithe seza ke thina ke ndiyinkosi yendawo, nam ndihamba nabahlali. Safika ke ngoku nyhani ebunyanisweni, safika ikhona le ndawo nibonayo lapha ecaleni kwam, ibezamombela kule ndawo. Ngecawe sithe sisenjalo, kwangoMgqibelo njalo saqonda uba masifowunele amapolisa. Sancedisana nenkosi ufowunela amapolisa. Afikile 10:30 ngoMgqibelo njalo, ambona nawo. Salinda kwade kwafika uforensic nala mapolisa azofota. Bamthathile phaa ngabo-12. Sahlala ke emane vela lo mntana, sithi xa simleqa abaleke awutshona ehlathini. Buhlungu Gwala, hamba kakuhle, ndiyakukhulula Gwala, kodwa akumandanga. Akumandanga Gwala, akumandanga. Iinto ubuzenzela zona apha elalini, andazi uba izitya zawuphinde zihlanjwe kubani kule lali kakusweleke umntu. Kubuhlungu Gwala, kodwa kuthiwa mandithethe ngawe. Ndivuyela uthetha ngawe Gwala, ndonyula phakathi kwabantu abanintsi, kwabona uba ndingakwazi uthetha ngawe. Ndinqwenela uba kaGwala uphumle ngoxolo kuxhongweni,
uphumle, noba uphumle kubuhlungu, ulila, ucela uxolo emntaneni wakho. Kodwa kwala ndithi hamba kakuhle. Siyayehula le nto yenzeke kweli khaya, sithi mayingaphinde yenzeke. Siphinde sizitshintshe sithethe kwicala lamanina, sithi singoomama noko kukakhulu ngoku. Siyacela singake siphinde sehlelwe zizinto ezinje kule wodi. Ngumzi wesithathu lo kulo nyaka uqalile, noko kwanele